Изьва юлӧн Шуйга берегын, Ижма юрсиктлы паныд, некымын сикт-грезд. Ми ветлім нин Ыбӧ, Черноборскӧ, Мокчойӧ. Водзӧ каям Изьва ю пӧлӧн. Талун миянӧс виччысьӧны Мошъюгаын. Мокчойсянь сійӧ 20 километра сайын. Мошъюга, мӧд ног кӧ, Кулим, паныдалӧ волысьясӧс ниа раскӧн. Шуӧны, мый медводдза олысьыс ниа яг да озыр ю понда татчӧ и овмӧдчылӧма. Тулысъяснас, эстӧн весьтӧ, мӧд берегас, ю вылас зэв уна сыныс кульнӧма. Сэтысянь Кулим. И татчӧ локтӧма черитӧ кӧні Ижмасянь, Ластасянь, ещӧ кытысянькӧ. А уже Мошъюгас, ӧд вӧлі, ну, при советской власти ӧд уже более литературнӧй мыйкӧ рочӧн мед шусис. И мох, вот ме, например, 62-м после восьмого класса калім челядьяскӧд дзик верховья Мошъю, это, речкатӧ эстӧн. И со зэв ёнджык шор, это нитшъяс улысь. Мох. Легенда серти, медводдза олысь Яков Филиппов аслас семьякӧд локтӧма татчӧ кык да джын нэм сайын нин. Сувтӧма пыжӧн берегӧ, ӧшӧдӧма ув йылӧ ичӧт кагаыскӧд потансӧ да босьтчӧма керка тшупны. Тайӧ миян местаыс шусьӧ Ульнырдйыв. Ульнырдйыв. Важӧн тані праздникъяс дырйи, храм праздникъяс дырйи вӧлӧм чукӧртчӧны и кулимсаяс, и ыбсаяс, бакурсаяс, гамсаяс, мокчасаяс, йӧктӧны. Хороводъяс вӧдитӧны. И тайӧ жӧ Ульнырдйывсяньыс пансьылӧма Кулим сиктыс. Кор Яков локтӧма татчӧ медводдзаысь, мича местаяс, гӧгӧр быдмӧ ниа, матын, юыс зэв матын, пыж нырнас сувтас Ульнырд местаас и висьталас: тані зэв бур кыйсян местаяс, тані позьӧ овны, тані ми лоам шудаӧн. Тӧдӧны нӧшта кӧнкӧ тадзи бура ас оланінлысь историясӧ, кыдзи тӧдӧны да пыдди пуктӧны сійӧс Мошъюгаын. Андрей Иванович петкӧдлӧ миянлы рӧдвуж пу. Медводдза олысь Яков Филипповсянь талунъя лунӧдз. Тані пӧ быд семья асьнысӧ рӧдвуж пусӧ тӧдӧ. Дерт, кык нэмнад татчӧ локтісны и мукӧд овъя йӧз. Но и найӧ рӧдасисны Филипповъяскӧд. Буракӧ, быд татчӧс олысь смела вермӧ шуны, мый сійӧ Яков рӧдысь петӧма. Феоктист Фока, а Степан, ну, Степан уже Яков. А получается, вот тайӧ мыйкӧсӧ вичкосӧ? Ну, тайӧ Яков, Яков. А, Яковыс. Ага. Ну, тайӧ айыс пересь нин вӧлӧма, кӧрнас, ну, кӧрма. Ну, руководитӧма сэн тундрас. Флор Яклӧн нимыс топыда йитчӧма татчӧс вичкокӧд. 19-ӧд нэмын на тані лэптӧмаӧсь медводдза вичко. Но сійӧ абу дыр сулалӧма, сотчӧма. Сэки Флор Яков босьтчӧма лэптыны выль вичко. Воддзасьыс мичаджыкӧс да ыджыдджыкӧс. Флор Якӧн шуӧмаӧсь. Сылӧн кӧрыс уна вӧлӧма тундрас. И кӧрсӧ унаӧн кӧ мыйкӧ стадо вузалӧма. Ну и ещӧ сылысь ӧтдор йӧзыс бара чукӧртӧмаӧсь средствосӧ. Ну, а силаясӧн строитчисны. Кор сёрниыс кыптӧ Мошъюга йылысь, медводз юрӧ локтӧ важ кӧлӧкӧльня. Сійӧ вичко пыранінлы паныд сулалӧ. Вӧчӧмаӧсь Мокчойса из кӧлӧкӧльня серти. Мастерыс вӧлӧма Красноборысь, а уджалысьясыс татчӧс войтыр. 30-ӧд воясӧ Мокчойса кӧлӧкӧльня зӧрвитӧмаӧсь, а тайӧ сулалӧ на. Ыджыд мича крест вӧлӧма, позолоченнӧй крест. Вот сійӧ в 30-м году менӧ атеистъясыс. Сійӧ уськӧдӧмаӧсь, кӧлӧкӧлъяссӧ уськӧдӧмаӧсь. Кӧлӧкӧлъясыс там нёль или вит вӧлӧма. Менам баб вӧлі. Сійӧ рассказывайтыліс, медся ыджыд кӧлӧкӧлыс 60 пудов вӧлӧма. Рытъя обеднясӧ вартӧ. И на турун керӧныс 35 километров сэтчӧ рытнас, лӧньнас кылӧ звукыс. Ну, а бара жӧ кӧлӧкӧлъяссӧ уськӧдӧмаӧсь и, ну, кыдзкӧ переплавитны, да, колі ведь медьыс. Но тӧлк вылӧ абу и вӧлӧма, Ижмаыс кыдзкӧ пурйӧн вуджӧдіс тыр, вуджӧдіс газ. Ваас вӧймас кӧлӧкӧлъясыс. Кӧлӧкӧльняыс ӧнӧдз на чуймӧдӧ мичлуннас. Куим судта, а выліас пипулысь вӧчӧм нёль пельӧса вевт. Косьмӧм пипу из кодь пӧ топыд. Важӧн, шуӧны, стрӧйбаыс вӧлӧма мавтӧма еджыдӧн. Да и ӧні на мукӧдлаті вушйӧм мавтасыс тыдалӧ. Миян колокольняыс тайӧ чӧскӧн вӧлі, пӧлӧн обшивайтӧма увсяньыс крыша вылӧдзыс. Первый этаж, второй этаж, если сохранитчис доскаясыс. В 18-м году тшыг, ну, тшыгысь кулісныс, неурожай вӧлӧма йӧзыс уна. И материалыс, ну, гробъясӧ да вӧчнысӧ абу, часть сэтысь снимиталӧма доскасӧ. Ага, в 2007-м. Тайӧс кренсӧ ми карисны. То есть, да, полӧсьӧма. Полӧсьӧма. Полӧсьӧдісны кренсӧ. Эз весьшӧрӧ Мышъюгаса колокольня ӧткодявны Пизанскӧй башнякӧд. Уна во сійӧ вӧлі пӧлыньтчӧма. 2007-ӧд воын подувсӧ дзоньталісны, колокольнясӧ веськӧдісны. Со тані быдсяма гижӧдъясыс, лыдпасъяс, но лыддьыны найӧс он нин вермы. Вермас лоны, мый ӧдзӧс вылас гижӧма кутшӧмкӧ бур сиӧм. Ортсысяньыс кажитчӧ, стрӧйбаыс зэв нин важ, пемдӧма, а пытшкӧсыс дзик быттьӧ выль на. Керъясыс зэв на мичаӧсь. О, кутшӧм тані мича серпас воссьӧ. Сиктыс дзоньнас тыдалӧ. А важӧн колокольня вылын ӧшалӧма некымын колокол, ӧні сӧмын ӧти. Но миян шуисны, мый тайӧ важъя колокол, медводдзаяс пиысь на. Весиг тӧ сӧвет кад дырйи тайӧ колоколыс ӧшалӧма тані. Сӧмын кылыс колоколыслӧн абу и звӧнитнысӧ он вермы. Жыннянсӧ кольлӧмаӧсь, медым юӧртны пӧжаръяс йылысь. Сідз немсӧ и ӧшаліс. И сӧмын ӧтчыдысь, 90-ӧд воясӧ, лэччыліс му вылӧ. Ӧти во мужичӧй гуӧма колоколсӧ да кӧсйӧма нуны тракторӧн. Цветмет пӧ. Но татчӧс олысьяс тупкӧмаӧсь мудер коммерсантлы туйсӧ да тшӧктӧмаӧсь жыннянсӧ бӧр катӧдны колокольня вылӧ. Колокольняыс зэв нин важ, и видзӧдӧ, став пӧлыс, став керйыс сись нин. И тані дыр сулавны оз позь. Тані сулавнысӧ вообще оз позь миян. Татчӧс олысьяс кайнысӧ татчӧ эз тшӧктыны. Опаснӧ, верманныд усьны, и керйыс вермас чегны. Сы вӧсна ми тшӧтш лэччам татысь. Колокольняыс некымынысь заводитчылӧма сотчыны чардбисянь. Но бисӧ пыр удайтчылӧма кусӧдны ас кадӧ. Ӧні со эм громоотвод. Сійӧ сутуга иган, да дерт жӧ, татчӧс олысьяс и видзӧны тайӧ архитектура памятниксӧ. Кор заводитӧмаӧсь ставсӧ нуны, став ӧбразъяссӧ йӧзыс дзеблалӧмаӧсь клуб мудӧгас, улас сюялӧмаӧсь. Гартлӧмаӧсь, гартлӧмаӧсь зэв бура, упакуйтӧмаӧсь и нуӧмаӧсь. Мыйӧн, тӧда, посни челядьыс кор ворслывлӧмаӧсь важӧн, сійӧ нин 70-ӧд воясын на вӧлӧма сійӧ ставыс сэтӧні, тубрасъясын. А сэсся другысь кытчӧкӧ висьталісны, вошӧма. Ӧти татшӧм дзебӧм ӧбраз миянлы кӧсйисны петкӧдлыны. Сійӧ пӧ дыр кад школаын пызан пӧв туйӧ видзӧмаӧсь. А ӧні, кыдзи и колӧ, Енпельӧсын сулалӧ, Марина Ивановналӧн керкаын. Школаын вӧлӧма, да пызан пӧв вӧлӧма. Матушка уборщица вӧлі, да сійӧ катас сэсся. Вичко нулыслісныс, кор волас попыс. Ну, нулыслісныс клубас тай, нуласныс. А, мыйкӧ служба вылӧ? Кор Питерын попыс волывліс, сэки нулыны. А, сэсся мыйкӧ бӧр-бӧра. Бӧр босьта. Ог сет. Ме ог сет. А мыйла он сетӧ? А мыйла бара сета образсӧ. О, ме корольыд ачым, ачым и видза. А пызан мыйкӧ кӧнкӧ талас дорас вӧлӧма? Талас дорас вӧлӧма. Талас дорас вӧлӧма? А кудз нӧ мыйкӧ скатертьӧн веттӧмаӧсь или кудз? Веттӧмаӧсь вӧлӧма. А, веттӧмаӧсь вӧлӧмаӧсь. А кутшӧм вося тайӧ иконаыс, он тӧдӧ? А ог тӧд нин, кымынӧд вося тайӧ. Буракӧ, унаӧн кывлісны восьса енэж улын музейяс йылысь. Кулим, позьӧ шуны, тшӧтш восьса енэжулын музей. Тані зэв уна важ стрӧйба. На серти позьӧ туявны, кыдзи важӧн олісны-вылісны. Да, буракӧ, оласног кындзи позьӧ на и важ керкаяс тшуплӧм йылысь тӧдмавны. Ӧти важ купеческӧй стрӧйбаын мунӧны дзоньтасян уджъяс. Сӧвет кад дырйи тані вӧлӧма детсад. Ӧні вӧчӧны кусӧдчысьяслы жыр. Ывласянь керкаысь дзикӧдз нин сьӧд, кажитчӧ зэв нин важ да сісь. Но тайӧ абу сідз. Уджалысьяс дивуйтчӧны, кужӧмаӧсь жӧ миян пӧльяс керкаястӧ вӧчны. Мыйта во нин сулалӧ, а зэв на ён. Весиг подулыс топыд. Став улыс керйыс, вӧлӧмкӧ, гартыштӧма сюмӧдӧн. Вот берестанас, вот сойстоас дёготьыс, и вот сэтӧн гагъясыс да мый оз овмӧдчыны. И берестаыс пояла, дышитӧ, кудз висьтавны. Мыйысь сійӧ туесокъясыс да важӧн карисныс. Мукаыс сэтӧн вӧр керкаясасныс да береста туесокъясас 10 воӧн да сохранитчӧ, гаг оз овмӧдчы. А ӧні современнӧй банкаас пуктім, и ме гагъясяс. Но эстӧн дзоньнас получайтчӧ мый? Да, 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 вообще ставнас вӧлі эта ӧблӧжка, ставнас сюмӧдӧн гартлӧмаӧсь. И сійӧн ӧд эштшӧм ёнӧсь. Звукыс кутшӧм мича. Мӧлӧтӧн позьӧ вочкыны. Саш, вочкышт, мед звукыс вӧлі. Но это не я, наверное. А, абу, хоть сюрӧс не, а в основном ставыс отборнӧй пожӧм. Звукъясыс кутшӧмӧсь. Важ стрӧйбаыд уна виччысьтӧмтор вайӧма. Татысь аддзӧмаӧсь енпӧв, медводдза кӧзяевалӧн на пӧ. Ӧбразыс видзӧ керкасӧ неминучаысь. И петкӧдны сійӧс татысь оз позь. А эстӧн и вӧлі сійӧ зданияыслӧн аслас. То есть и кор детсадыс вӧлі сійӧ? Да, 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 эстӧн и хранитчӧма. Но, наверное, кытчӧкӧ тшӧтш эблісны сэк жӧ. А то есть, если воспитаниеыс зэв ыджыд сэк вӧлі. Но зданиясьыс, главное дело, абу петкӧдлӧмаӧсь, ог петкӧдлы, оз позь сійӧ петкӧдлыны. Вот и миян нӧшта висьталісны, мыйкӧ деньга, кӧр деньга аддзӧмаӧсь. Да, тоже. Сашка должен. Бӧрсюи. Бӧрсюи, интересно. А мыйла эн сдайтӧ кытчӧкӧ музей? О, сдайтӧ, сійӧ ми бӧр пельӧсас сюям. Строительство. Бӧр на ми сійӧ уберитім, босьтім кытчӧкӧ, ну, да. Сійӧ пуктылісны, кор карисны. Дедъяс на ӧні сюйлӧмаӧсь, кор пуктӧмаӧсь. Да. И сійӧ важъя приметасӧ. И сійӧ обязательно колӧ сохранитны, кытысь кыскылім, молодцы, молодцы, молодцы. Ми сійӧн ми ог нин озырмы, правильно? Сійӧн. Были сійӧ озырмы. Да. Сійӧ просто вот сералім да, Миша, вот на шесть человек сійӧ монетасӧ кӧ юкам, некод нин, всё равно. А мед зданиеыслӧн сійӧ. А нӧшта татчӧс йӧз ошйысисны, мый тані, Кулимын, сулалӧ пӧ Европалӧн войвылын медваж пу керка. 1790-ӧд воын на лэптылӧмаӧсь. Со сійӧ. И збыль, кужӧмаӧсь важӧн керкаястӧ вӧчны. Мукӧд странаясын котыртӧны восьса енэж улын музейяс, лэптӧны керкаяс важъя моз, медым быдмысь войтыр тӧдіс пӧль-пӧчьяслысь оласног. А миянлы весиг вӧчны нинӧм оз ков. Гӧгӧрыс быттьӧ восьса енэж улын музей. Сӧмын тайӧ абу музей, кодӧс вӧчӧма любитчӧм ради, а тайӧ миян олӧм. И зэв любӧ, мый йӧзыс тані тадзи пыдди пуктӧны да видзӧны ассьыныс историясӧ. Со татшӧм экспедиция артмис Изьва ю мӧдлапӧлын. Но колӧ шуны, Мошъюга тайӧ абу бӧръя грезд Изьва сайын. Туйыс тані, дерт, помасьӧ, водзӧ ю кузя позьӧ кайны сӧмын пыжъясӧн. А дороги нет? Или до дома? Нет. Вообще нет дороги? Вообще нет. С Ижмы нет. С Керок-то есть, но плохая. Вы как-то договариваетесь, везут или... Да, я вот с Ижмы третий день уже не могу ехать. С Питера еду с учёбы. Получается, Мошъюга — это такой перевалочный пункт? Ну да. То есть каким образом? На машине сюда, потом на лодке и туда? Да. И, в принципе, вот все так жители ездят? Да, большинство, ну вот деревенские, допустим, на деревянной лодке прямо до Ижмы спустились. Сейчас поднимаются, что-то пока их не видно. Вылынджык Изьва ю пӧлӧн, ӧтар-мӧдар берегас, некымын сикт-грезд на. Шуйга берегын Картайоль, веськыд вылын Сельгрезд, Том да Койю. Налань ми тшӧтш коркӧ ветлам. А талунъя телеэкспедицияным помасис.